Batanggimin bilsi 5-o nang·ni constituency-na maidakgipa namgnirangko ka·e on·ahachim? Na·simang Thapabajaro nikgipa, Thapabajaro dolong gitalko nikenga. Damraoni Biribari dakgipa 37 kilometer sorokrang kam ka·ako nikenga. Chingni Resubelpara playground, jeon chinga football match-ko kal·atongachim. Ua biapo gital gallery-rangko rikako nikna songkakumba. Aniko internal village road-rang. Da·o ia Chibagokoni Montfort School-ona, Bolsal Damona gital sorok. Resubelpara Government ME School-oni Nanggaburiona. Aro Rongtepongoni Mocholgriona rama gital. Andake Kaldang Babuparaoni Kaldang Songbaona via Kaldang Rong·srek. Aro Upper Babukonaoni Lower Babukona sorok gitalrangko choakona songkakon. Uandake anga ia bilsi 5-o ia kamrangko ka·na man·a public-na. Aro andake ia chingni higher secondary school, bilongen namjabeia. Ukoba gital rikna anga kamko ka·a, da·o rikenga. Uandake primary school nok gitalrangko rikenga. Aro andake secondary school-rang, ia Jongol High Secondary School namjabejok. Ukoba lak 10 tangkako on·e da·o gital rikenga. Soinang Secondary School namjabeaha, da·o gital rikenga. Songsak Mendipathar Road sorok namjabeaha. Ukoba chinga da·o crore 15 da·o sanction kam ka·bachenga. Tingok to Damibibra kilometer 11 crore 9 tangkarangchi chinga da·o ka·bachenga. Uandake Tekachang to Rongrong chinga estimate-rangko, DPR-rangko submit ka·man·aha, approve ong·jok, da·o tangka sanction ku·jaenga. Ia election ja·mano chinga iako name tarigen. Dolong, bolni dolongrangko chinga RCC dolong ka·bate. Acha, ian bak election-oba NPP sorkariko rikna gita ka·dongsotaengama? 100% chinga ka·dongenga. Acha, NPP badita dam seat-rangko man·na gita ka·dongsoenga? Chinga man·ja man·jaba Garo Hills-o chinga dam 16. Khasi Jaintia Hills-o dam 16. Kama kama sak 32-ko chinga man·gen. Re·baenggipa election-o ia Resubelpara constituency-o badia party-ko china gita ka·dongsoenga? NPP. NPP-o chegen ine chingade apsan kumongenga. Acha, batanggimin bilsi 5-o NPP-chi sorkariko rikaniko maidake nika? NPP-chi sorkariko rikaniode namaia, opposition-rangde gimikkon aganaigen, uni gimin anga an·tangde name nikaia. Acha, Meghalaya a·dokona skanggipa changna TMC-ni re·baani giminara na·ara maidake nika? Iarangkode badine agangen, bisongde an·tangtangni namnika gita, an·tangtangni sika gita dake nipaengasan ong·aia. Uni gimin angade bisongni re·baaninaba kusi ong·ja, aro namnikaba namnikja. Acha, TMC-kora na·ara maini gimin namnikskajaenga? Namnikjaman iara gital party ong·a, aro West Bengal-onisa ong·a. Uni gimin chingade ia gital party-ko ra·chakna man·ja, aro indinan ia an·chingde uiamo, ia Bengalni manderangde seng·gipa, uigipa ine agane an·chingde bisongming chanchapode mamingan ong·kaja ine agane chanchia. Mitela.